Novem wideo. Okay, snimam moj Minecraft. In gremo. Danes bomo igrali na Čakajte, to ne pravi leve. Danes bomo igrali tretji nivo filmski centru Šiška. Hinja. Kot vem, neki smo. Ne, ta tudi ni pravi level. Je že na minuto 10 sekund gledam, kateri je pravi level. Ta mora biti pravi. In, ja. Prišli smo v grad. To je ne vem kaj. In tukaj imamo jajca od dinozavrov. To sem pa čist sam naredil, ne. Tak, lepo. Pa na testu ne izgleda boljše. Ja. In tukaj imamo jajca od dinozavrov. Klikneš gor, pa nekam gre dva. So šli. In pokazal vam bom grad. Je moja kočka. Lepo slikice. Odlično se že spekla ribe. In kdaj pa kdaj se poveževa z mojo sestrico. To tukaj je moja soba. Lepo. Odlično. In tukaj je odi moja sestrice sobica. Tukaj je od moje sestrice. O, ima pa dosti. Moja sestrica bunker. In ja, grad je končan. Lepo še streh. No, le, tako je lepo. Čekaj, kaj? Tukaj je otaje, tukaj. In moj je tukaj. Moj lepši kot moja sestrice je. In ja, jajca bomo še vam pokazali po nove reči. Novo jajce, to jajce, no, ne, to ni dobro. To je novo, pa to je novo. Pa morda to je, morda to je novo. Ne vem kaj. Aha, vidi ste ribo. Čoink! Rada je v vodi. Ja, to ni novo. To mora biti novo. To je spet novo majhna ribica. Ja, izgašam. Uj, to je drugače. Tu so v resnici zombi. Kaj lahko uniči samo kram. In Te se premikajo vidim. Ok, to
тебе решу чудом глаз. Не могу спать, здесь гини. Курица ебана. Я думаю, за ним какая-то. Все только за легкую ночь. Я звоню Милену. Зараз будемо снимати 15 минут. Пашаник вам можна показати. Що огромно стоїть. Окей. То і залетить. Зашкля на хребет. Полетиш. А я думаю, вже дві. Він потім то я за все хитро летиш, знаєш, если проживет його. То да я бач. Робошу то. Китка не будем робить. Потлі робиш то, даш отак крогаць, наприклад, з гнізда самина, даш отак крогаць, і клікнеш карту, потлі ті рота через нікідний портал. Ну, чи все на літо. Чи дості чокаш. Як все ті згоді грабрину. І... Бач, динозавру яйця, не? Динозавру голова. Соарско. Так був, не був, був краль. Іншекий. То новинка є. Томбускусу. То порез, не вим. Уявлю за тисти, які не вести. Довше тупо. Нова врата. Кусуна длина. Вести так чаробно. Под ту солучку зможу готовілі. Глядаш тут таку. Ту світлини як збіраш. А, то є заживалі, наприклад, таку. Все не будемо тих чарів. Ту не вим, ту не вим. Ні. Єп, пенексом наробе на риду. Замова зачинили град. А, про чароби не може чекати. Окей. Чекайте за тисти, які ще мова. Толе. Інтуле. То. Окей. Керівно, то не вим. То, окей. То бо добро. Стрілайте. Дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін-дін. Тому розтарись на мету, кашу на Майнкрафті. Я то порез новенька є. Беремо провод.
Можно дырки за яйца? Да, Сарчик. Какими ты будешь? Как с вами, а? Чаровница одна. Йо. И мой коничек. Вот и крыкля. Осли. Бо. Только бы ставили на эти. Раб мол. Краве. Лето за то. Бау. О, не, плиз. Сгини, плиз. Не ме експлодирать, плиз. Рейс из мой. Він з двома сестрицей бункер, бо ми ще йшли поглядати, как улепшала. А я теж кригаду. Видимося в другій епізоді. Лайки это подку. Да, рабну тут крау. И надеюсь.